nilihin bendelalo 3 days bagdolo nilipan Facebook along nong no nangge jo lasi pini nili ladak thana long ange bang nang ko kelalo FIR nai pipan kumat si first ki posting ma ni holan si FIR ki pilo he lasi hola bangge ni handia nang cho hanglo delete elo bo fix tame ka freka tumbang ke nilipan la ansu sisi nong no nang ju thu lasi nilipan amian bang ke kuson la bang so nang FIR ke pia abang pia amian pan oh karno ani kang sama karno nili tumpini kedak thana longan ke bang nang ko ke la nili bong mana nili ingji rapan penangan namun itu nong noki jodoh amaci adhe ka tombang ansu se anong noki jo ma alam ki putap komen halong ki putap amaci nili tum lam klar da chipilo Facebook along ta amaci adhe ka tombang pinine det amaci cidilet le det amaci nili tombang thana longan ke bang nang ko lo tamela po la fast ki upload cheng abang phia phan si tame nili tum phone call pen alang lipan pulo kopi pochinang lison upload ik delo ustami nili alang lipan arjulo bons tem alang bang pulo ni nona lom chethang ipik amachi nili ning ke kang amachi upload ik det posikipu amachi son ke nanglita approve ave pin pen ke nili bang pulo son upload le det nai pulo alangli bang chethaglo nining ke kang pen amachi alangli bang upload det posikipu amachi alangli bang phan pulo lamklar isibak chipi danoi pusin nili pulo alangli phan amachi alangli lamklar chipilo bon sitame alangli chidilet et sitame muneda tombang ke screenshot cho endon si alangli page long bang upload si la nili bong aphan nongno ki juno an ke tok thap ke tok pru an abang sinon bang ke dak thana long anta nili bang ignang ko amen bang mention de di mana amen ke upload chenga bang ke tabita terang pi non FIR dang ki pi bang ke komara phan lo non FIR ki pi bang ke tabita terang pi phan lo alangli bang nilitum pudet apita me nani kupine mane an son lo oh mane la son si upload bom lo mane direct indirect pen si nilitum han nang upload pitu bom lo so alam si nili bang FIR nang tinang ko lo mani nilitum bang pulo masih lah bang ke lamklar chipi pamika sonte nitum daning samjin po busi mathale bons tamelang li bang pet lamklar bang chipi pedat amachi wala belek amun ni tum sitame upload ik bom lo amachi la nili bong apene bang ke viral ik bom lo jo labang solam ke laga hok kali ko mana oh labang solam bang ke hok kali maduta tinang ne alang li toklo bang long sarmar long choka donji laso aprang pen antame hemlock sido lasi laso ki tok ani tame hemlock sido lasi maduta manghunang ne labang ke non litum hem pen sinon wanglo manda FIR nang pira pen lo ahok alam kali pusi itum dak thana long FIR nang pilo bang kona bang pu bang pipan FIR report ma bang kuana bang pu bang ke nitum mang duik pik sitame non bang ke la tabita terang pi alangli phansi ni FIR pi pon lo lapen ST rong chitim pu labang rong checho pu ba sorry ni mesti la rong checho pu si Facebook long chibi man alangli bang la nili bong pen foto chibira pet amachi alangli bang junono alam bangke dog idelo lasi majota ST rong chitim pu la Facebook long download te theklong inji non anta chidilit lelang bon he lasi laso puthak ta alang phanta lasi FIR pidalo mana ni FIR pi ban bang so FIR register lo man ta o ladak bang register lintum ladak FIR pi pen ladak thondam le he lasi da nitum phan nongre bang si sar nang le lelang amasi nitum inghong de ponon amasi laso case register di phan si nitum dak si sar non nang li tum ke bang ini phan si case register pi do jong si pini pen tomat ni jong si ako upload tu bom bolong te nang li tum hin pen pi do step ke deng ko non nitum pen step ke deng bang gen ini pen si nitum la bahani phan bang gen nitum da case register pi lo lasi pini pen bang ko pen up
pen aku nut bahani ko du thulang bote la tum phan sitame amen lang pen ni tum da ko case register angko akini pichu ko mama la ki upload tum phan an ke Saya siar jeng tulang hai. oh sir La nonang le tum la su nang tum phala nang jil. sitame alang li bang ko pia hotul polonen li tum phan bang la nili bong phan bang uploaded la he amasi nili tum la soju tal nangli pen ni tum thang kache bhong ta ve aja ta ve nangli ku pi pochi nang ka upload pilo kul ana nili tum arjulo amasi la so alam klarta alang bang tipidet api tame indirect pen bang ke alang li ta nili tum ko nang puthu bom amachi munit to mangke la hai alam pen macheng ko advantage to en bom si non bang ke penang an amuni tum ke viral nang kuri pilo nila nili bong ka